Is mise Jenny McCudden agus is éire seoir mé acinis a bhríam mar bhainisteoir chumarsáide san OGPs an Oifig an Sholáthar Rialtais. Rinne mé taistis sa Gaeilge le bheal faoi a chuig lína le Gaelchultúr agus i mhórim bhí sé ansimúil bhí an múntúir agus na miclín eile go léir, cairdiúil agus cabhrach a bhí mé ag pléile rudaí éag cosúla agus bhí seansa bhíon bheith caiinting Gaeilge agus scileann na mhaith teanga álam agus ní raibh an obráilte rodana. Mar sin i mhórim bhí sé aos. Obríon mar bhainisteoir chumarsáide mar a dúirt mé agus mar sin bhfuil roinnt chumarsáide éisiúnt nGaeilge mar hampla Twitter. Bhfuil freisin imeachtaí agrú don éireann chun Gaeilge a labhairt le céile i réir Sheachtain na Gaeilge mar hampla.